Huriani Tuhata, taparade maroha do pikirata, asa masuk mahita di parmingguata di Manogoton, tapuji Tuhata marhite ede nomor 14 ayat sada 2 dohot 4. Hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak-na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Say ingot ma ale Jehovah, akan adenggan di basam dohot asi ni roham, ay siyan narobi do akai. Asa unang marsura-sura akamu suku midaau, ale debataku, marhaposan tuhodo au, say unang paila au. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang, para si roha na sumurung, namandok mauliate mahami tuho siyan nasa rohanami, ala dilehoko anakmu nasa sadai tuhamatean humokop hami, asa unang mago na porsea di ibana, alai asa hangoluan nasa leleng nileleng na di nasida, tatap mahami ale amanami di bagasan anakmu Yesus Kristus. Nagabe habadiaon dot hatigoran di hami. Saisi sama dosa nami saluhut. Ala ni pelian na sundenggan na pinilehon nai humokop hami. Say paeleng mapinggolmu tutangyang nami. Jala asima roham di hami. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hallelujah.
tangihon hamuma patik ni debata, sian patik parjolo sahat rodi patik paot paton dohot lapatanna. Patik parjolo, ahu do Jahoba debatam ninna debatata, dang jadi marakub ahu bahenonmu debatam. Dia do lapatan nii, odo, ikon ubiar rohata jala humolong, jala upos mida debata asamida nasa na adong. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu, manang aha na di Banua Gijang, dohot na di Banua Tongaon, rodi na di bagasan aek na di toru ni tano, ianggo tunggabe si sobaon manang sioluan. Dia do lapatan nii, odo, ikon dihabiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana, asadang jadi iba marsobba tu sobbaon, manang tu gana-ganaan, mangido hagogoon siani, jaladang jadi oloan begu, manang ulpuhan ni hadatuon, jaladang jadi pos roha di ugasan homiton. Patik patoluhon, dang jadi dohonon goar ni debata, ianggo soture dalanna, aihona uhumna dosogot, akan marsineang di goarna. Dia do lapatan nii, odo, ikon dihabiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana, asa unang hita olo mamurai, manang manolon-nolon, manang marujar-rujaran naroa, manang mangasi, marhite goar ni debata, ai dinatar sosak dohot tangiang, dohot puji-pujian do si dohonon goar ni debata. Patik paopaton, ingot hamuma pabadiaon ari minggui, dina onom ari maulah hamuna sa siulomu, alai anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jahoba debatam doi. Dang jadi ho mangula anggo dina sadari, manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, ro dipinahanmu, ro dipangisi ni hutan ni halak pe namangibati hutam, ai dina onom ari do ditoppa debata, langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina, dungi maradian do ibana di ari papituhoni, dibaheni do umbahen na di pasu-pasu debata Jahoba, ari paradianan nai jala di parbadiai. Dia do lapatan nii, odo, ikon dihabiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana, asa unang tois rohatta di ajar nasian hata ni debata, ikon badiado hata ni debata di rohatta, jala ikon ringgas rohatta tumangihon dohot mangguruhon. Atong rap mangidogogo mahita tu adopan ni debata, mangulahon bartu patik mi. Amen. Sadar
atau poti madosata tu adupan di debata martangiang mahita. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang, pargogo na soha tu dosan, pardinggan basa doho, jala rodi sa leleng-leleng na doa sini roham, say marpamuati maroham di hajahaton nami, jala say unang beingon aka dosa nami, ay jod dohami mardosa marado poko, jala jod do husungguli hami rimas mu marhite sian pangalosyon nami di hatam. Ali Tuhan Jehovah, say unang paingot-ingot pangalosyon nami, unang alang asin ni roham, say urupi mahami, ho ale Tuhan debata hatuon nami, palua hami, jala sesa dosa nami, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hata baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosa. Adong do dihita si tuan ni malim na songoni, na hudul di siamun ni habangsa di ni hatongamon di Banua Gijang. Di baheni tarbahen ibana do panguluhon ro di ujung na akan nasandok ro tu debata. Marhite-hite ibana na mangulu do ibana toktong asa ditangyakon nasida. Hasangapon madi debata na di Gijang. Amen. Hata ni debata nagabe turpu epistel di minggu tamanogoton, tarsurat di Filipi bidutolu, mamuka sian ayat 10 pitu sahat ro di ayat 20 sada, tajahama marsikat soring. Rap sitiruon ahu do mahamu ali akadongan, jala pamanat hamu ma aka namar parange songon hami sitiruon muna. Ay songon nang jot hudok tuhamu jala anggon waeng mardongan ilu do hudok torop do namar pangalaho gabe musuh ni silang ni Kristus. Hamagoon do ujung nasida, butuhan nasida do di pardebata, si hailahonon na dihasangapon, akan na ditanoon di parrohahon. Ay di Banua Gijang do sa bulota, sianido tapaima si panguluhita,
Tuhan Yesus Kristus Paubaon na do daging tanah leaon, gabe doson daging na nasangapi. Hobar tu hagogoon nai, ay tarpatudu sa do saluhut tu ibana. Olat ni masahat na, martua do akan na tumangihon hata ni debata, jala na upiopsa. Amen. Amen. Tidakon maha porsyotai, sohon na hinatidakon ni dongata sa haporsyaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na sohatu dosan, na tumopalangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean siatot di porbadia, adorang soha bubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinor silang, na tuat tubanua torudung ditanom, na mulak mangolu di hari patoluhon, na manaik tu surgo, lau hundul tu siamun ni debata Jahoba, amanai pargogo na soha tu dosani, di sima ibana pay mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di tondi porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, dohot dihasesaan ni dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangulu sogot daging ni halak nong mate, dohot dihangoluan na sora suda. Amen. Tabegema titing na masa di huriata di bagasan na saminggon. Tikting Huria HKBP Depok 2, Resort Depok 2. Rumawi Parjolo, berita khusus. Sada, Goar ni Minggu. Sadarion Minggu 10 Maret 2022, Ima Minggu Reminskere, Dohotopi Jamita, Marguru Tulomo ni Rohani Debata. 2. Papungu Pelian Tujolo, Mandang ucapan syukur bulanan. Di Minggu Sadarion Papungu Pelian Tujolo do, pasahat ucapan syukur bulanan, tapasahat ma saya bagasan amplop khusus naung radi. Saya di pasu-pasu di Batama aka ulaun nadenggan naung tapatupa. Tolu, paria koinonia. A. Parmingguon sekolah minggu secara tatap muka. Sadarion Minggu 10 Maret 2022 pukul sia 00 WIB parmingguon sekolah minggu di Patupa secara tatap muka tu yana kota kelas 5 SD, sahatu kelas 8 SMP,
Tuyana kota kelas batita 1 kelas 4 SD di Patupa do secara online manang live streaming. B. Parmingguan ni remaja. Sadarion Minggu 10 Maret 2022 Parmingguan ni remaja di Patupa secara tatap muka dimulai pukul 15.30 WIB. C. Sumbangan alat musik remaja. Di jalodo sumbangan sian pembina ni remaja tuhuria alat musik berupa 1 gitar akustik dohot 1 keyboard. Ima nalahu sebakeon ni remaja tu pelayanan ibadah remaja melalui tiktingon pinasahat mamauliate tu pembina ni remaja. D. Rapat periodisasi pengurus seksi remaja. Rapat periodisasi pengurus ni seksi remaja di Patupa do Sadarion Minggu 10 Maret 2022 pukul 16.30 WIB dung sidung parmingguan ni remaja pinangido ma asa parsidohot sudah remaja ni huriah KP Depok 2 Turapoti. E. Rapat periodisasi Naposo Bulung. Rapat periodisasi Naposo Bulung Patupa di hari Minggu tanggal 20 Maret 2022 pukul 10.30 dung sidung parmingguan sore. Pinangido matu sude Naposo Bulung ni HKP Depok 2 laho maddohoti rapoti. F. Patanakon hatani debata manang PA seksi perempuan. Di hari Kamis 10 Maret 2022 pukul 10.00 WIB di Patupa do PHD manang PA gabungan di seksi perempuan secara tatap muka pinangido matu sude perempuan dalam kurung perempuan Hana perempuan Kamis dot perempuan Deborah laho madohoti PHD manang PAI. G. Patanakon hatani debata atau PA seksi lansia. Di hari Rabu 10 Maret 2022 pukul 00 WIB di Patupa do PA lansia secara tatap muka pinangido ma tusude lansia lao madohoti PAI. Opat. Paria Marturia. A. Perekrutan anggota ni seksi pekabaran Injil manang PI di hari koton huriat tado ruas sian ganup sektor narade laho makubasi di seksi pekabaran Injil manang PI pinangido ma tu parhalado ganup sektor laho mamilit ruas naboi gabe anggota di seksi pekabaran Injil manang PI. B. Perekrutan anggota di seksi musik. Di hari koton huriat tado ruas sian ganup sektor narade lau makubasi di seksi musik khususna tu musik tiup dohot song leader. Pinangido tua karuas narade jala mampu menggunakan alat musik tiupi dohot song leader boy menghubungi dewan seksi musik ni huriata. 5. Acara penghiburan. A. Di hari Sabtu 10 Maret 2022 pukul 10.00 WIB Maranganan di Garejaon serta Guna Baru HKBP Depok 2 naing patupaon ni huriata acara pengapulion tu keluarga inang Nyonya Siregar Borusi Hombing sektor 3 keluarga Basar Siregar Borusi Hombing sektor 3 keluarga Situa Bobi P. Siregar Borusi Majutak sektor lalu, keluarga Andi Siregar Borusi Tinjak sektor Sada, keluarga Edison Lumban Tobing Borusi Siregar sektor Sada, pinangido tu sude parhalado dot ruas na adong di sektor Sada, sektor Tolu dot sektor Walu, lao madohoti acara pangapulioni. B. Sadarion Minggu 10 Maret 2022 pukul 11.30 dung sidung parmingguan Manogot di Patupa Huriat tado acara pengapulion tu keluarga inang
Nyonya Situa Simatupang Boru Harianja, Jalan Giring-Giring 4, Manak sektor 5, sektor 4, Pinangido tu Perhalado, dohot ruas sektor 4, Lao Madohoti acara pangapulioni. C. Di hari Rabu 10 Maret 2022 pukul 10.00 WIB di Patupa Huriata pertanyaan sektor pangapulion tu keluarga Inang Nyonya JJ Siahaan Boru Sigalingging Maringanan di Jalan Haji Japat RT 0601 Cipayung Depok Timur sektor 8 Hermon Pinangido tu Parhalado dohot ruas sektor 8 Lao Madohoti acarai onom pertanyaan sektor. Di hari Selasa 15 Maret 2022 pukul 10.00 WIB di Patupa Huriado pertanyaan sektor di 1. Sektor Sada Moria nama Jabui keluarga Situa BH Nababan Inang Borus Tumorang Maringana di Gereja Gedung Serbaguna Lama. 2. Sektor Sia Bethlehem nama Jabui keluarga T Hutasoid Borus Tumorang Maringana di Gereja Gedung Serbaguna Baru. Nisosohon tusude ruas sektor Sada dohot sektor Sia Lao Madohoti pertanyaan sektori. 7. Gotong royong sektor. Di hari Sabtu 10 Maret 2022 pukul 10.00 WIB di Patupa ruas sektor Sada Moriado gotong royong manang kerja bakti di lingkungan Garejata sinosohon matu amang inang nasian sektor Sada Moria asa parsidohot di Ulauni Rumawi 2 Tikting ruas Namoding. Di hari Minggu 6 Maret 2022 nunga di alap tuhatta Inang Dame Rosiana Boru Marpaung Manang Opu Tamado Boru Nahina Baluoni Amata RF Panjaitan Sian Huta Jalan Kresna sektor 1 Moria Depok 2 Tengah tutup umur 74 tahun tu udean di hari Selasa 8 Maret 2022 di TPU Tapos. Tatangnya koma asa debatana mangapuli dohot nama dongani keluarga na ditinggalhon. Rumawi tolu tikting ruas napida. Manipat sadarion nunga pida parhuriaon keluarga amata Andiko Siaturi Inang ME Borsi Tanggang Rap Tolu Halak Yanakon Nasida Nasian Huta Jalan Cimanuk Manang sektor 8 Hermon Nasida Pindatu GKPI Kabanjahe Sai di pasu-pasu di Batama Nasida di Huria Nani Dapoton Nasida Rumawi 4 Warta Keuangan pemasukan dan pengeluaran dalam minggu ini. Pemasukan untuk Huria 22.165.500, pengeluaran 19.223.000 rupiah. Untuk pembangunan 1.200.000, pengeluaran kosong. Untuk diakoni sosial 11.280.000 rupiah, pengeluaran diakoni sosial 9.075.000 rupiah. Untuk pusat HKBP 4.075.000 rupiah. Untuk pusat pengeluaran kosong. Jumlah pengeluaran 38.720.500 rupiah. Pengeluaran 28.298.000 rupiah. Sai di pasu-pasu tuhata maka piliani nang ulau di huria tahun bain sangap di warna jalalas ni roa di taruasna akatikting na jinahahon boy mata jaha di warta naong saat hita songonima saat ditikting di huriata di bagasa mingguon. Maredehita sian buku ede nomor 610 sada ayat sada doho udukna
los di somma tapasahat peliata. Dameni di bata na sumurung sian saluhut na roha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Uriana hinaholonga di bagasan guari Tuhata Yesus hatan di bata berita nauli di bagasan minggu tasadarion di minggu reminis kere tersurat sian buku na parjulu sinuraton ni si Musa di bidu 15
Mamukkamai sinai sada sahat rodi ayat onom. Sada Musa 15 ayat sada sahat rodi ayat onom takas mata paihut-ihut songono didok hatan itu hatta. Baga-baga di bata tu si Abram. Duk salpo kajamita odeng Roma hatani Jahuba tu si Abram marhite-hite alatan ni nama una komabiar ali Abram au dulu bulubum upam macai balga alain na si Abram ma uwe ali Tuhan Jahuba ahamale onom mudiau saina punuduau si Eliezer na si Damaskus na masiteya bagassu akup ni na si Abram di tangadok pinoparhu di lioko jala ida anak na tubuh di bagasa jabukku na masiteya nau dungi Roma hatani Jahuba madok tu ibana dang ibana tu miyakko narwarsian butuham ibana tu miyakko dungi ditugyo Tuhan ibana ruar tu balian jalaninna wa tailihom madopat langiti jala bilangi akabitang moloha belang aku akai dungi didok musai tu ibana songonima pinopar musugut jadi porsea masih Abram di Jahuba gabe hati goran naido dietong Jahuba ima yang go sahatna oras madi hita saluhutna kamang kainang hita namar pungun waing di joron itu hatta manang natongon waing di bagas tabi paihuti par mingguanon marhite live streaming daktar parsuada hita dengan bahasa asini rohani di bata na pairing-ring luta tarlumobi di 20 minggu na parpudion di parsirang gutota mengadopi pangotak ni sorimago COVID-19 khususna varian Omikron. Songoni makita mengadopi akana masai di tonga-tongani keluargata, di tonga-tongani huriata, nang di tonga-tongani parbang soota. Alai sian parsirang gutotai laos sohira tahilalado songo dia pangatoon di bata laho pasuruton sudia kana masai gabi boy hita nanget melua sianakai dalam amitor adok sada penilaian na positif nak siapa panggonggomita siapa mareta mamereng akan masai diganup luat di huta manang na di kota-kota dungi mamitor mangaleo sada kesempatan bahwasanya COVID-19 khususnya varian Omikron sudah semakin menurun nga melandai ninna alani toradong ma peningkatan na lebih dumenggan na mangaleo pos ni roha tu kita masyarakat termasuk ma di tonga-tongani huria madok nga sahat hita khususna na di Jabodetabek tu level na paduahon par minggu pengabui betul sa bangko namar lapatan disi ngalam martababe pos ni rohatta alani dua kamang kainang bicat di leo debata aka partikian na songonod di hita talumobi hita kana mangulu dope ayaseng niya kasahit na taadopi laos tapay hutiho donang bilangan ni ruas ni huriatta sa bulan na parpudion sa hira na marsiadu hira na marlojong maninggalo kita jala naktaboto ahado piak kana masa alay na neng dohonon ni hata ni dibata tu kita apalagi di bagasat par minggota di minggu-minggu pasyon na parpudion songon suara ni minggu na madok reminis kere sai ingot madinggan di basam ali Jahuba ninna parpesalmen di pesalme 25 ayat onomi asa sai totong do kita maparsirangguton asini rohani di bata dengan basan di bata bahwasanya selangkah pun setapak pun kita tidak akan bisa berbuat apa-apa
tanpa kasih karunia Tuhan. Ratado pihak kamang kenang mungkin dihita diiba suara ni mingguta na diari minggui na paingotok kita di minggu info kapit jowon na maau jadi alusak kumaibana. Artinya orang-orang percaya senantiasa hanya berseru dan berseru kepada Tuhan. Dan di saat kita berseru dengan iman percaya kita, disitulah Tuhan memberikan jawaban. Dan jawaban itu telah kita rasakan, khususnya 1 minggu belakangan ini. Kita sudah merasakan lega. Ngasesongona mulak takke tu siorna. Ngasesongona mulak todi tu badan. Atik perang nama dok nau salpuakai gabe leba mahita dang betahanguluhon akar hurut na ginuaran di pamaritata prokes. Tapi paling tidak kita semakin percaya diri bahwa apapun yang kita hadapi senantiasa di saat kita berseru dan berseru kepada Tuhan, karena memang hanya kepada Tuhan kita senantiasa berseru dan kita dijamini beroleh keselamatan. Omarangkayan natapai hutihut di minggu pasion na mangajari hita songo dia do hita kana porsia pabudang melua hita siap persirangguton dia kahamaulon sitaonon songo tuhata Tuhan Yesus namar sitaononi lau paluo kita akka jolma pardosa asa tartiak kita haluauni jala tertuju mamusei tu minggu nanaingro madok minggu okuli saya mangaranap do mataku do pak Jahoba. Namar lapatan nak kamang kenang tu suarong do hapinabuhi tamang makkon. Dangaro kapinabuhi tapangasahod di tonga-tonga ni nguluton molo pese songon na suhar-suhar turohata gok panukunan nguluta songon na masa di nguluni si Abram di bagasa turpuhon. Sasitong na anggo di mudar hajol maun. Boy do targuar sikop nguluna. Ay mardohar do ibana, marhasangapod do ibana, alay dia kapadohan na somal tabigi di tonga-tonga ni habatahota, pabuadang-adong nasisir, sa ihurak sa sangiris. Asa sabalangan nina. Ayadok silak kona, nakpego artana, nakpeg torop jolma na tinuhorna, alay wasad do ibana, di anak tinubuhon ni ripena. Dangadong dirajumi ibana, sada suruk-surung, nama cayarga di tonga-tonga ni hajal mauni marhite-hite anak na tinubuhon na. Alalido kamang kainang di bagasa turpuhon tabering songo dia di bata mangatohon perdalanan ningulu ni siya barham sada sian akka jolmana parjolo di narubi nasai patuduho dirina mauas masihol patuduhon parsauranna tuado pandi debata jala tarida do dang dipasobbu debata ngulunai. Artinya orang-orang yang senantiasa bergumul di dalam persekutuan dengan Tuhan, ternyata Tuhan tidak membiarkan pergumulan itu berlalu begitu saja. Di sada Musa 12 sasitong nang warok sada gerakan na otomatis di luar ni gugu pikiran pabainan ni siya barham siya nakaama na adong hati hai di luat na madok asa bukas ibana siya tano hatubuan na tano hagudangan na tutano si patuduhon non ni dibata nasa sitong na unsur na teka-teki unsur molo di kala batak hira na marhulik kiulingatsa. Ay dang di boto ibana tu dia adalah si todongon na. Dang iboto ibana tu dia adalah si tujuan na. Alay ro di bata madok Abraham bukas maho siya tano hatubuan mon. Siya tano hagudangan mon tutano si patuduhonok kutuho. Au hitarai ngolo gumudak si delian. Gari nau pasti sipatan na tatuju. Naung takas taboto adok si tujota. Saya dong dope akka alasan-alasan. Adong dope akka sidalian songon dok ni halak batak horbo ni padang bulak. Marjapal di balian. Ay molos adong roha tunggudang du sidalian.
Selalu mencari dalih dan dalih, apalagi kalau ditakari dengan logika. Bagaimana mungkin? Dan apa artinya saya harus keluar dari sini? Di tempat ini saya sudah kaya, di tempat ini saya sudah terhormat, di tempat ini saya sudah disegani banyak orang, bahkan bangsa-bangsa yang lain. Tapi kok Tuhan menyuruh saya keluar dari sini? Jujut nai hita terbentur akamang kainang marhit ya ka logika. Pikiran mangatusi sakap ni dibata di tonga-tonga ni nguluta. Alay tabereng mata pay hutihu maahado na niajarhon ni hatan ni dibata dung didalaton siya barhapa jun di dibata tu ibana dungi say makilala siya barham na manguluy hatan di bata alay dang mamitor song ngataw lasiyak isi ni pangan itor disi ni hilala maniak dia masih menggumuli itu ahado na sinakapan ni dibata ala nido, ala di boto di bata ado sada pergumulan nama cai borat di bana. Nama kilala tidak sempurna dalam kehidupan walaupun memiliki harta, kekayaan dan sebagainya. Tapi karena dia tidak memiliki keturunan, Tuhan melihat bahwasanya kemanusiaan Abraham harus dilengkapi seperti kemanusiaan yang lain dalam hal keturunan. Memang di talak bata pe sada pergumulan nama cai argadui dak tu wala la tu sikuru. La tapeo perta nasa gudang di Depokon anggo heraswadong do dihita yanakon siti anartatai marisuang doi alani do akamang kainang apala pas di minggu ta sadarion di minggu reminiskere nama corok kita saingot maali dibata dengan dibasam jala topik nai madok marguru tulomo ni rohan dibata berserah kepada rencana Tuhan. Alani dipai huti-huti bana marhite mata ni kaporsiona jala ima mangukap asini rohan di bata manabai akan au pinalumehon di bata tu ibana marhite turpohon ima nadia isada sahat rodi ayat ono maka mangkenang aduk tuluhal nata bereng siap bagai-bagian di bata dia belum berubah dalam panggilan Tuhan masih menamakan nama Abram belum menjadi Abraham. Nataguari duk pesikop guar Abraham asa taguari jala taha persea madok opuna persea. Namun sebelumnya nama Abram masih nama yang menggumuli banyak persoalan. Tapi di saat dia menggumuli persoalan ternyata Tuhan memberikan 3 hal sebagai jaminan. Di parsirangguton do di hamaulon nelepana naparjulo unako mabiar. Dia saplimai takas di dok nakini dia sadai di bidu saplimai dung salpo ka jamita odeng jamita nani dok na ima taringo tu berita pajuwon dohot pambiliton parsuruon di debatan atau si Abraham buka setan Mesir dung salpo kai dung di dok mamuse dung salpo ka jamita odeng Roma hatan di jauh batu si Abraham marhite alatan ninama unako mabiar ale Abraham. Satu hal yang utama yang Tuhan berikan menjamini kehidupan Abram adalah jangan takut. Karena apa? Persoalan setiap manusia adalah di sekitari takut menakut. Akapat dibisu pihak kamang kainang odo didok sada persoalan nobelge di hajol mauta. Mabiar dohita lani parsahitoni. Mabiar dohita marnida akan masa di tonga-tonga ningulutan waing. Dia ke perdalanan di ekonomi rumah tangga. Mabiar hitan waing dia ke tuntutan-tuntutan dan meragam. Dohot akka naso tarinventarisasi hita dope. Meragam nama baik kita di lilian ibiar. Akan natoras lam di lilian ibiar. Bohado ngulunya kaya nak sogot taduan. Tu dia mau sule, boha mau sogot. Kita semakin berhadapan dengan soal takut menakut. Para ahli psikolog mengatakan satu istilah anxiety. Dia modok akka ahli psikologi dengan istilah anxiety takut tak menentu. Dang marto tu biar ni rohatai. Saya songon na tangis aso sombopok kita paiguti hutu kana masa saya terdudun di bagasan habiaran. Nakpe saya dong dunia tahilala nama belas ni rohata alai didominasi takut tak menentu ngulutai
tarlu mau di partikian na parpudion. Alanido rode batama dok tu si Abraham jala ido hatan di batanu itu kita papos rohatta isepe hita. Madok jangan takut. Tuhan tahu persoalan manusia adalah soal takut menakut, dan itu juga kita pernah ikuti di saat para malaikat Tuhan memproklamirkan berita keselamatan kepada sang gembala di Efrata. Ai tengok deh, unak koma biar ai berita lasni roha do hubuat Tuhamu persaulian di sadok bangsoon ai nau tubuh di kamu di hutan isi Daud si peluai ima Kristus Tuhan ini di Lukas 2. Sekarang Tuhan ingatkan kepada kita Bapak Ibu Saudara, di saat kita menghadapi banyak persoalan sakit menyakit, ketuaan, harta, pangkat, jabatan, mungkin ekonomi juga, dan dapat perkarijuan natama. Lam terduduk kita di gurangnya ke persoalan alai ro de bata madok unak kumabiar. Dan dak lupang-lupangi. Dak kata hata na holan manggarar utang sian pamangan. Alai bagian na holistik dui menyeluruh di tonga-tonga nguluta. Asa ise peruas ni huria khususnya HKBP Depok 2 menghadapi segala sesuatu, jangan takut. Adong do pangalualuata. Ido suara ni minggu tanda dari minggui. Jowon na mau jadi alusaku maibana info kapit. Ron waing musehatan di Batama dok di reminiscere di Psalm 25 ayat onomi. Saya ingat madinggan basam ali Jahuba. Dengan semua itu memberikan jaminan bagi kita. Kalaupun kita memang tidak pernah akan luput dari semua persoalan. Alai manangaha pena masa. Di bagasa perdalan ngulton molo saya tapa tujuh lu dua sini roha huason di bata malua do kita nanget sian roha nama biari jala iman apar culu di soso itu kita asa saya pos rohata di padongan nion pangurupion di bata napa dua honak kamang kainang didok audo lobulobum. Dangado kape partano batoan, dangado kape parlinggoman, dangado kape parodingan, dangado kape batahi tukot. Lau manugu-nugu, menuntun, membimbing. Bahkan di dohatan edeta di lagu Kidung Jemaat, tiap langkahku diatur oleh Tuhan. Asa unakolan na maswara hosabing, alita hanguluhon, benarkah? Tiap langkahku diatur oleh Tuhan. Dan tangan kasihnya membimbingku. Benarkah itu? Asa unakolan natai deho songoni aledak tahanguluhon. Benarkah Allah senantiasa tiap langkah membimbing kehidupan kita? Idona tu si Abraham au gabi lobulobum. Tuhan mau dan setia senantiasa beserta dengan kita. HP sadar manang dang. Saya somal doi tapakke hatai apalagi di masa ni komunikasi IT nuaingon ate di namar WA kita manang mar SMS itor saya tadok do GBU sadar manang dak kita di natadok GBU HP sasitongna ido hataridani padonganon debata. Hidup dengan nion, hidup penyertaan, bahkan itu adalah sumber berkat. God bless you. Atau God with us. Nah saya totong di dongan di bata, dang di pasobu di bata, akan aporsei pujung songot tadiang nakapuluan. Tapi di saat kita menghadapi semua itu, merasa hanya di dalam diri kita, Tuhan senantiasa mengatakan, aku adalah perisaimu. Dulu bulobum. Ididok para pesalme ini tukotmu dohot batahim nina di pesalme 20 manuguau. Dan mari kita senantiasa seturut menuruti itu. Isepe kita di nama dalan ngulon. Napa tuluhon didok balgama upam. Takasiedo upam macai balganina di ayat sadai. Aha upana. Ala di botol di batado jol mana manguluon dak melua siana marguar jasa. Molo jong awisom mangula di tonga-tonga di hudia marhite tohonakku natariho doa di jasa. Saya dia mabala jon di paditai sebulan.
Karejo hamu di parkarejuan saya dia magajimu sabulan. Marang dia kana asingi. Molo tapeleho dirita mangulak kaulaon sebuharo honorta. Bahkan orientasi di nguluta gumudang taringo tu upa. Dangadong nama kilala anggo gabi gratis so dangadong Apala lujau puang songonom ma hape angko sarong do upakku ahal lujakku daun di lujakku do kalan asing. Tapi Tuhan katakan bahwasanya Abram akan mendapat upah yang lebih besar bahkan di luar logikanya. Kalau Abraham hanya mengatakan dia tidak memiliki keturunan dan itu merupakan satu polemik di saat bergumul dengan ungkapan Tuhan mengatakan kamu nanti akan menjadi bapak segala bangsa. Bagaimana mungkin saya bapak segala bangsa sementara saya tidak mempunyai keturunan. Haroi nak pedido debata. Tahun naneng ro tubuh anak maho. Jala anak napi nasahat ni debata apa itu bana duk tapai hutihut sedero. Ay waru perdelan na seda denak boy gabi bangso na balga. Alayala halak bata kita tapi rumah itu sigad dua. Na sada gabi dua. Jadi adong sada parsirang gotota bagaimana itu nanti akan dimungkinkan. Sada do tutu anak ni si Abraham imasi Ishak asing ni natapai hutihut adong sada sian pangurupina imasi Ismail alaidang anak bagai-bagai songonan idona di bibeltai tu si Abraham do sa si Ishak Roma muse anak kona dua ima si Esau doho si Jakob punya proses dan itu songona mangan lesia nakin masih jauh berapa tahun harus menunggu. Si Jakob itu Roma muse 12. Si Ruben, si Simon, si Levi, si Juda, si Dan, si Naftali, si Gad, Aser, Isisar, Zebron, Joseph, Benjamin. Taba muse sa botona si Dina baru manelu. Namar lapatan na kamangkenang dang boy logika tay. Berapa lama lagi saya dia liling nari. Tuhan sada-sada na mahosaku. Nga 80 tahun na unin nakamatalan siya. Sa di hari be. HP lupa do kita. Ala saya pikirat tatabain. Ainak 1000 hari di hajol mauta ducut sadari dui. Dia lupa ni dibata. Na saya terdeging do hita mangatusi pabainan di dibata. Ala ni molo di debata belgado pam. Akamang kainang unang gabi macohoto, unang gabi marisuakko di pasu-pasu di debata. Patuduhon, pabuah anong daw pam di debata. Unang gabi macohot, saya hulaw na kaulaw na ringa di huriyon, saya songos-songonod do hugotil. Saya songos-songonod do hujalo, dang, mulayo dang be. Dang ulo biyaw mabay na kapanupahyo na ringa di huriye, ternyata tidak punya arti apa-apa. Lam disima ho marwari, lam disima ho tarilean pasu-pasu siya Tuhan. Ide banarok peleho matu di bata hamulateon, jalagarari mabaga-bagami tuaka na tumibul ni dari Psalm 50. Artinya bagaimana kita senantiasa berjanji. Sama seperti Tuhan yang menjanjikan berkat-berkat bagi kita. Walaupun kata berkat tidak hanya berorientasi, tidak hanya berkonotasi kepada harta, kekayaan dan jabatan. Tapi semua berkat-berkat Tuhan dan yang utama adalah kesehatan. Termasuk song suara ni jamitatan di hari minggu dang adong no marga di ngulut tahun so marhite-hite na marhahi pason ay tapeo pisalu na ko latar duduk kita di bagasa parsa itu ni rusur doi songot duluk-duluk tapi kita sehat jasmani sehat rohani. Kalau kita sehat jasmani kita tunjukkan dalam rohani kita mari berbuat dan berbuat karena Tuhan telah mengatakan besar upamu jibal gado upata Belgado di debata jamina di nguluta mari senantiasa mengikuti melakukan apa yang Tuhan kehendaki dalam hidup kita di pasu-pasu di batama kita kamang kainang dia kasih ulun di tangan doho pikirat tabi amen martang yang mahita mau lihat mau sobok kami Tuhan nunga marsaringar khatam asa khobar tulomoni rohamma pardalanan di ngulunami songoko na maju na posom si Abraham mangaliw tulu jaminan di bagasan nguluna ang kiat marhite Tuhan boy ibana di bagasa pos ni roha marhite-hite na mangucat biar sian nguluna
asa tuho totong marsitiupan gabi lubu-lubu di nguluna. Jalau margasian itu tong tarulibana di pasu-pasum songon upah nama kanguluhon baga-bagam. Laos na tuluido pos ni rohanami di nama ngarupiak kana masa di perdalanan ni ngulu namion. Mau lihat Tuhan nakpe di lilian biar kami lam gudang akan nama dudu ni ngulu nami kurang lebih 2 tahun mapasirang guton pangotak ni COVID. Sorry mago sa pulusia. Alay laos songo pangulus niya lugu duhu pihami Tuhan. Ngalam tum takas boy hami melua siya nakay. Anggiat matuak katikinaron. ICP ruas ni huriam palubaw muma asa di bagasa kahi pasok kami sa luhut na madalani mangulah akka ulon nami pasu-pasu akka ruas ni huriam molotung adong dopiak kana di bagasa parsahiton hubak kami tuho na tua-tua nami na tardudud pinuang di bagasa parsahiton ina nami nyonya panggabian boru huta barat para jalan gabang sektor tulu dohot iboto nami si Susanna antik boru huta sohit saya pasok-pasumma nama dongan inesida mga leon gugu ubat si panganon gabi perhitian ni haki pason songon yak kamanami ina nami akan etua nami dia kahatuan ni pamatang parguguam muna sida madala ni hatuan ni pamatang na nanga kasuduk kanoposo di bagasan parsitutuon makanguluhon sa luhut akka pasu-pasum nanga karuas na marsitaonon totoku pasatami tuho asa sayho mali Tuhan na mangalehon apul-apul dohot lasiroha gudang do pinasa tarpajocor kami pos roha nami pasikopom ihobar tulomon roham ala hod wale Tuhan lupu-lupu nami atau pinuji pinasangat magwar murasi kami sedusa pangalason nami marhiti Yesus Kristus martangia kami tuho amin. Urian itu hata marete mahita Moses sian buku ede nomor 790 sia laos di sombahita pasahato peliata 70 ucapan syukur bulanan. Hamba sagi
laos jong-jong mahita saluhutna. Tatangyak kon mapeliata martang yang mahita ali di batama namina di benua gijang hodo haroruan ni saluhut siluleu na dinggan dohot na sauli basa na mauli utus upasatami mas yan nanilehon mi tu kami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na khusus di julum paso-paso may jalaramoti asa ko parahasyak kami pilihan no pati bulo na rajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohan nami marhiti-hiti todim asalam tadahami gudang ni sileuleon mi tu kami asalam gergir kami madok moliate tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Lasana nilehoni tondero de pamataku osana otonogi dode saluhut artaku opasaha ituho alia manami na di benua gijang say pinurbadia maguarmu say Roma karajaonmu say saut malamun roham di banu tongaon songon na di benua gijang lehon matuhami sedarion kanguluan siapari say sama dosa nami songon pansa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami una kami tugu tu pangujunan palua mahami sian pangago. Mulak mahamuri bagasadame jala jalo kamu mapasu-pasu siya Tuhan tadi bata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan di bata maho. Di sodako Tuhan di bata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan di bata mabuhina tuho jala di pasaorhon madamena tuto di munabi. Amin. Di hamuna akamanami nanami hangge pinaribot songon inuay kita na tinggal di bagas tabi maite mangihut payuti-hut par mingguota secara live streaming memahami parhalado na makubasi huriata dinahorang lubi sa ito paso-paso madita salutna di paso-paso tuhata dia kasilon ni tanga do pikirat tabi alan idoho pasatami horas jala selamat hari minggu madihita salutna horas ma